Gimapula. Oo, Gimapula. Tara. Oh, ibulos yo lan tampol, ta piano ken. Ibulos yo la. Agko la ikin yay camera, cellphone ko, ah. Okay. Sige, diman ka la, Tony. Dia pegley, dia pegley. Dita pegley, atan. Pagawa nyo, 6:45 la tan, ah. Sakey na oras, ah. 40 minit. Akin, ikin yo la, tan ikin. 6:44. Anin, anin. Wala po yung ano. Pero kat ditan, tapi ano, dire-diretso ra tan. Okay, so, 6:45, ibaga, ma. Tapi nanengneng dan anggapo intilak yo. Walaan to. Nia, nia, si Kalay man ken, nangangawit la. Tapi nanengneng dan anggapo. Walay bin ni ikit duara. Ni, wala lay bimig ya duara, ni matinik may duara, wala lay bimig ya duara. Ni man. Walay duaran bimig. Walay duara ya bimig. Lahat kami duara, yung sumpol la? On, sumpol la man. Matinik ira, bimig la may duara. Matinik may duara. Wadman. Wala may gawa na. Ani man, binuntukan da ni, wala la ra diman ni, wala lay binubulusan da diman ni. Alarman yo pa, tawagan ko iro dyan, kapay nataranta. Ay, amo so leader da. Matinik may duara, bimig la ya tampol. May duara, araw dawi la. Matalino may duara, bimig. Mantetelekan ira diyan, eh. Makakuam naman. Mabayag ira, nantelek dia, anggapo ni kasi agew, eh. Pero matinik may duara, wa, bimig ya tampol la si. Hindi, wadya ni ra. Nia, nia, dire-diretso la ratan. Aman, sasakey so makangguan saman angkop, isa nilop iran dua. Matalino ra la si. Insumpot la ra, oh. Mahirap tambahan, hermano, talaga, eh. No walay nan-text, una-unaan sikatayon pian, kuaray gawa. Ay, anggapo na-receive tayo. Ni, pabayagan da, pabayagan da ni Jai, ed kin. Inkahon may cellphone diman ya panteksan da. Kanya mantaknol man diman inkahon. Dahil ako, anak ko, na-curious. Lukasan to. Bili mo ay agto lulukasan, ah, ni mala, diretso la ra ni. Or sa irap na si Christina, ah. Ang sabi, oh, sige, agini, wala ko phone dia, phone ko. Judas. Ay, si Roger Life, tawagan ko, awa, Rohel. Ani, asingger la, ani man la, diretso la. Duara pare-pareho lang namin speed da. Nampasumpot la ra ni. Oo. Amay wadya ya bimigay, pigara, eh? Duara man, duara. Duara man. Dalan din. Wala ti milak diyan, duara. Ay, wala capture ya. Ito lang ba? Wadya la mi duara. Anggapo la, namparawi la ra, sumpot la ra ed Pangasinan. Manatalo may duara. May makanggawa sa amang congrats. Congrats. Sa wamala. Aganim dapo. Swerte to may duara, bimigya tampol. Aliwan si pamingkay, wala na kamay. Kay bulay irawa. Paltugon ta la. Ay, uman, ubimbila. Kasi doon doon paltugon to la kuno. Pati doon doon. Si, paltugon ko lang talaga sa kung tampol, at manalo, paltugon. Di useless may kill.